Lale jinoin tata an eṃṃaan ro. Lale jinoin tata an eṃṃaan ro, Jeova ej aō jabōt. Bōkbōk. Koṃeañ wōnṃaanḷọk ke. Juon, ruo, bōki. Ṇe juon. Kōrā raṇ rej jab baj kabbokbok āinwōt. Kabbokbok. Jekdọọn ñe ṃool an jab kabbokbok eban kiki nọwōj. Eṃṃan. Ṇe kein karuo, ñe eṃōj jerbal ippān doon, jenaaj jepekḷan iṃaan mejān. Jeṃḷọk in aolep ren al. Kabbokbok. Ekwe, kiiō jej itok ñan iien adwōj in. Eḷaññe ewōr bōtōktōk mije, ekwe jutak tok. Ak ewōr ṃōttan mije, ekwe iien eo in. Eṃṃaan rein raar barāinwōt pojak ñan jọteen in rainin. Im ippān men kein ijin ewōr juon envelope. Naaj kajjitōk bwe rūkaki eo en itōn bōke envelope in. Kab men ko ilo EFE rej etal wōt ñan rūkaki in ad. Im jej jeraaṃṃan bwe rūkaki in ad ej pād im epaake kōj iien otemjej. Ekwe inaaj leḷọk bwe rūkaki en kwaḷọk jidik ñan kōjeañ. Ekwe, jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan department in āliktata. Department eo ear limtok im poktok jeṃḷọk eo ilo ad wōj naaj diwōjḷọk. Jekōṇaan kaṃṃoolol department in an eṃṃaan jān likin lokatoke tok ñan likin system ke. Kōm kōṇaan lewōj juon naan in Happy Father's Day. Kaṃṃoolol president eo an eṃṃaan, Deacon Kuruj, kab eo ej jerbal ippān Deacon Jokun, im deacon rein, im barāinwōt likao rein. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn jerbal kein reṃṃan. Rainin ej make Father's Day. Jet kein program, activity raar kōṃṃan. Koṃ ar jab pād wōt, koṃ ar bar ḷōmṇak kake āinwōt jet likao in jerbal in. Koṃij kwaḷọk ke koṃij tōmak ilo naan ko an Anij. Kautiej rūkaki eo ami. Ij jeraaṃṃan āinwōt aō kar ba kein ḷọk kōn youth ro nejid im kōrā ro jined im barāinwōt ḷōḷḷap rein jemed. Juon program eo me eṃṃan. Jān jinoin ain kar wōtlọk, jaar pād wōt ilo aō eo kab aorōk eo an rainin āinwōt raan in Father's Day. Im eṃṃaan raṇ, koṃ lukkuun eṃṃool, eṃṃaan in jerbal in. Eṃṃaan in kalimjek jerbal in, ejjab bar kalimjek juon jikin. Jejeḷā ke kōttōpar kein kab pepe kein an likao rein, meñe ta ñe rejjab lukkuun lōñ, ak rej represent e aolepen likao ro ṃōttameañ rejako. Im eḷap aō kaṃṃoolol koṃeañ likao raṇ ilo amieañ rie jerbal in im jutak im kwaḷọk ke koṃij tōmak ilo naan kein an Anij remour. Ekwe, kōn naan kein rej jāmin lōñ, rej jepelkōlōk, Anij en kōjeraaṃṃan deacon rein im kajjojo likao rein peḷaakin ṃakūtkūt kab jerbal wāween ko jet. Anij en kōjeraaṃṃan kōmeañ ilo etan Jisōs. Jen leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan er. Koṃṃool tata, deacon.